Үлән емшәр хайвандар, торна, өйрәк, какыр казлар, тугазак менән сел карзар, бала сыгырып түл яйып, балалары кош булып, үз алдына алышкансы, яй мезгеле узгансы. Урал батыр эпосында халкыбыз асылы, тарихы, мәдәнияте, гореф-гадәттәре, яшәү мәгънәһе, изгелек һәм яуызлык, яхшы менән яман, тыуым, үлем һәм үлемһезлек кебек мәңгелек төшенсәләр сагылдырыла. Мираthыбызды һаклау максатында үткәрелгән эпосты яттан һөйләү конкурсы балалар ижад үҙәгендә узды. Урал батыр эпосы быелгы елда башҡорт теле йылына арнала һәм дә фольклор йылына арнала бит инде. Бөтә Башҡортостан буйлап. Әлбиттә, Урал батыр эпосын без икенче төрлө әйтәбез, башҡорт халҡының Ҡөрьәне булырға тейеш. Һәрбер башҡорт телен һөйгән кеше, башҡорт телен белгән кеше ошо Урал батыр эпосын яттан белергә тейеш. Уны ниндәйҙер кимәлдә, донъя кимәлендә күтәреү буйынса бик ҙур эштәр алып барыла. Балаларыбыҙ ошо Урал батыр эпосын онотмаһындар, уны яттан белһендәр. Беҙҙең быуындан быуынға тапшырылып килгән эпосты артабында шулай дауам итһендәр өсөн ошо конкурсты үткәрергә тырыштык инде. Еңеүсене һайлап алғанда, әлбиттә, мында жюри ағзалары бар. Улар һәр бере һанап итеп ҡарап ултыра. Әлбиттә, уларҙың тексты төплө, ентекле белеүе, уның кейем торошона ҡарап, музыкаль инструментта уйнауы, шуларға ҡарай. Эпостагы изгелек менән яуызлык көрәше баланы аҡ менән ҡараны айырға өйрәтә, уның рухын нығыта. Был сара балаларҙың һәләтен асыу йәһәтенән ҙур әһмиәткә йәтә уҡытыусылар. Урал эпосында һөйләргә булдым. Ҡулымда миндә ҡобыҙ. Мин эпоста һөйләгән саҡта уйнап сығырмын. Башлангыс класстала Урал батырҙы теләп өйрәнәләр, йөкмәткеһен беләләр. Шунан һуң минең уҡыусым Заринаны Идрисова алып килдем һәм Айлинаны алып килдем. Зарина 100 йыл ятланы, ә Айлина 80 йыл ятланы. Шулай бик теләп өйрәнәләр. Был конкурста беренсе тапҡыр түгел. Уҡыусыларым урын яулайҙар. Еңеүгә теләк менән килдек инде. Йылдан-йыл балалар остара, сәсәнлек йәһәтенән маһирлана бара. Бәйгелә төрлө инструментарҙы ҡулланыу, образдар төрлөлөгө, костюмдар йәһәтенән дә байытылыуы һиҙелә. Ролгә инеп, эпосты бар күңелдән һөйләгән балалар был бәйгелә сәмләнеп, ихлас ҡатнаша. Мин садикта һөйләгәнем бар һәм икенсе раз мында килдем. Мин еңергә теләйем. Шулай итеп бәйгенең еңеүсеһе тип мәктәпкәсә йәштәгеләр араһында беренсе мәктәптән Лилия Яҡшыбаева танылды. Өлкән класстар араһында гран-при Ирәндек лицейынан Камилла Абдуллинаға бирелде. Лилия Әҙелбаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.